Uggwá báiyor lombor óto no fair. Uggwá maiyafuaré zodi beçaye sári felaiyé dé óile, beçi híbattú, beça híbattú fua yó duwá sairgwá táke dé óile, ite sári otóba hoijjar dara sári diyé. Te ehón zodi fuain asé, abar ítarattú fuaindóre saiyóre zodi, fuaindór uzu saiyóre zodi abar zodi mone óiye dé óile, toi hon surotor more jayes asé, ebe talak, ebe tin talak di. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان التمام، معزز ممبران وسامعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yíanttún añár uggwá aziz bái ekkán masala zanibálla sár, tair masalar hulasa óiye dé, uggwá maincé nizor bibiré sári felaiyé, íbattú fuain suain asé, guccát saijjé, te ehón abar cónsar goríbolla sár, fuain asé dé fuaindór hátere, endilla hono surot subida asé né córan? Te añí onorár muúntun añár báiye sualor juab loi hádir, فأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juab. E masala yíanor mazé awalan córiyote íbattú fuain asé dé, íba de asé burá ói giyé dé, íba ekkán gorib mikká dé, íba ekká de asé, yáni nobuzí goijjé dé. En hoiyóre honó córiyi hukum zodi ayet ói giyé dé óile, masalan, ezzone beça uggwáye beçi uggwáre sári felaiyé, bou íbattú duwá tinna fuain asé dé. Córiyote fuain asé dé hétolla bóli ore talak no foribó, en nái. Ar ki hoisé buijjó né hotá? Ze bou uggwáre saijjé, bou íbattú fuain suain asé dé hétolla bóli ore talak no foribó, hukumor mazé ekkán norom mikká óibo, en no. Córiyote tuáñgor gorib no sá, hala dóla no sá, lamba baittá no sá, gorom sorot no sá, córiyot, córiyot. Hétolla Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde ki, añár Fatemaye zodi suri goille, íbar át haça zaibo. Añí íbar át haçi felaiyum ekkore. السارق والسارقة فاقطعوا أيديهما, na? Tui yíattún ar ki hoibar? Hétolla córiyot, córiyot. Íbattú fuain suain asé dé, guccát tai talak diyé dé, hétolla bóli ore de asé, abar ta cónsar goittó sár, ere hono surot asé né? Hotá gom gorí héyal goijjó ze. Talak di felaiyé, talak donor baade abar talak íba foijjé né no fore, yíanor mazé añáráttu derasa gora foribó, ar talak keéngorí diyé yían saá foribó. Talak dibar somot mazé keéngorí talak diyé, yíanor baade no añára hukum di faijjum talak foijjé no fore, cónsar gorí faribó no faribó. Yá de mane uggwá maincé nizor bibiré talak di felaiyé, hukum di felaiyé. Te talak di baade abar cónsar goittó sár, te talak di baade abar cónsar goittó keéngorí saibo? Aimmaye arba, Imam Abu Hanifa, Imam Malik, Imam Shafi'i, Imam Ahmad rahimahumullah, tanar nozdik zeéñtte talak ói giyé goi, uggwá hotá ar yá. Tuñí íbar loi abar cónsar gorí no faribá, zettún foijjonto maiyafua íbaye ar uggwá zamai biya no goré. Allah subhanahu wa ta'ala Kuran Córif mazé formar, فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره. Ayat wadeh, poriskar. Ar uggwá zamai biya goron sára zouja wala halal no óibo. Kiyá lage zano ze? Aimmaye arba hotá yíanor mazé ettefak. Ehón añárar decór mazé ar uggwá zamai biya goron sára zodi zouja wala halal no óile, ére hilla biya gore, hilla. Hilla mani buzó na? Moggor zoutuk. Na, moggor ar goríkka. Moggor hoó, oinno zagar mazé, tar baade goríkka hoó. Baze zaga, baze alakar mazé ek ek zagat ek ek dikka gorí hoó de eri, hono osubida nai. Hotá ekkán. Moggor diyóre halal goittó saá de, hilla biya. Hozrot Omar rodiyallahu taala anhu hoó de, e ze bou, ze manúice sári yóre de halal goittó sar, íbareyó ni, ar zaré halal gorí der íbareyó, duní zonoré añár hañsé ekká liyai sai, añí ekkoré hótom gorí dibolla. Omar rodiyallahu anhu hoó de. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde ki, "ألا أخبركم بتيس، شو اسمه هذا؟ بتيس المستعار؟ ألا أخبركم بتيس المستعار؟" قالوا: "بلى يا رسول الله." المحلل، المحلل له، يعني قال المحلل، المحلل له. لعن الله المحلل، المحلل له. Lofz la'an asé. Toi Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde sáhaba keram ólore, "ألا أخبركم، ألا أنبئكم بتيس المستعار؟" قالوا: "بلى يا رسول الله." قال: "لعن الله المحلل، المحلل له." Hádis takriban endilla. Hádis sahih. Hádis corif mazé hoódde, hoó tuáñrare fañça sol, fañça sol, añára decór mazé fañçi duñribar thaim aile fañça uggúa, keriya fañça uggúa ane, keriya gorí thiañ diyóre. Hoódde, "No hoibá né, ya Rosulullah?" Hoódde, "Fañça sol, keriya gorí ana dibo." Haré hoós, hoiyúm né? Hoódde, "No hoibá né, ya Rosulullah?" Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hoódde ki, "Muhallal, muhallal lahu." Ze manúice bou sári felaiyé, zalla halal gorí der, zibáye halal gorí der, muhallal, muhallal lahu. Dunu zonor uore Allar laánot, hoódde Rosul sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah. Allar Rosul sallallahu alaihi wasallamor dua íba kobul no óibo de yián hono acá asé né? Añára tuáñrar duar dikká no to. Etolla Rosul sallallahu alaihi wasallame beci sokti goijjé inor mazé, ei hílla biya inor mazé. Hílla biya coran jaiz nái. Kuran hádisor rocnir mazé nas koti dara sabit, hílla biya jaiz nái. Tui ar uggúa zamai biya goríbo maiyafuwa íbaye, íballa cónsar gorá foribó, íballa zindigi gorá foribó. Zamaittún íbare zedún hukuk asé, bouwore bekkún diya foribó. Buijjó né hotá? Hána fina, hoó suwor, gór, ín bekkún diya foribó. Íbare cónsar gorá foribó. Fuain suain óile óil, no óile keén goríbo? Íbare zindigi gorá foribó. 1 bosór, 2 bosór, 3 bosór. Hono thaimor mazé ítara kuththá kuthí zodi sári feladde óile to zouja wala halal óibo de. Ói íbattú duwa tinna fua asé de, duwa tinna fua táile córiyot abar. Duwa tinna fua táile bafe falibo, dadiye falibo, dadaye falibo, kiyari. Ar maye falibo zodi biya no gore de óile. Ki hoi buijjó né? Endilla no ya, ya 80 bosóijja, 90 bosóijja bura uggúa dada, dadi otoba dada, nana, endilla mikká, mizzi, decór, olong, mani, osol mikká manúic, íbare 4-5 házar tiañ di, tui añár bou ekká biya gor niya, ecár bade gorí biya gorai de, fozoror nomazor age age sári feli. Tui uite beinna uite abar biya gore. Zouja wala halal gorí de bóle. Hílla biya. Hílla biyar mani buijjó né? Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Taiyyan goríba. Córiyotor mazé jaiz nái. Al muhim, khulasatul jawab, one hon dike talak di felaiyé. Ehón añára one zodi endilla sual goittá, na bóle uggúa maincé nizor bibire ek boithokot ek alfazor mazé tin talak diyé, otoba ek talak diyé, otoba dufa dufa talak diyé. En zodi hoitá, añára ettú neelaiyóre rasta, hono rasta ki asé ki nái sinta goittám. Yate endilla no, one hon dike talak di felaiyé, halas, fura giyé goi. Toi zouja wala halal óibo né, íbattú fuain suain asé, guccátta dil diri, one hoddé na. Añí hoitam saidde, talak zodi di felaiyé de óile, íbare abar halal goronor hono rasta nái, illa bou íbaye zodi areggúa cámi biya no gore de óile, íbattú biya gora foribó, areggúa cámi cónsar gora foribó. Ekzone kella zedún cúrut asé, íne faza foribó. Tar bade asé, íbaye honodin sári felaile, zouje sáni, zouja wala halal óibo. Rasta yián bade ar hono rasta nái. Kintu one zodi talakor kaifiyot boyan goittá, añára hono rasta asé né tuwaitam. One to endilla sual no goró. Ki hoi buijjó né? Acá gorí eddur foijjonto onor sualor juwab wadeh. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.